ada ulun suah tetamu orang bajiarahan sebuah bis hibak isinya 33 orangnya, lalu seikong membawa istirahat singgahan di masjid nang lain bakamihan wara singgah di masjid bacari wisi masjid kada dan takal na sembahyang bakisah inya nilawan ulun guru jar kayak apa jiarah kami semalam guru kenapa julun nang 33 tuh guru nang sembahyang ulun aja sorangan tak masuk supir parai kada sembahyang juga 34 orangnya lawan sopir 33 kada sembahyang seikong aja nang sembahyang la ilaha illallah julun bajiarahan leh ikam bajiarahan kami kayak apa gitu guru ada tahu julun urusannya nan jelas badusa hulu buhan mo kada sembahyangan apa maambili nang sunnah meninggalkan nang wajib hen nah bekisah ninta pian jakanya sahibul makam tuh mendengar pas dijiarahi bisa bemamai sidin mual banget bukan mau nih datang ke sini sembahyangan kada jakanya mendengar kira-kira bisa sako sidin bemamai nang ka itu bisa sako ngaran kita nih kada dengar bang tuli berarti entalinga nah jangan kayak itu kita jangan kayak itu sembahyang perhatikan bujur-bujur. Ada juga kita pernah tetamu orang nang membawa salawar sabutingannya, baju salambarannya, mbah tuh tapu cirit. Babaya tapu cirit, lalu dibawai sembahyangan. Sidin alasan apa? Ulun kada sembahyang di sidin, tapu cirit pang. Nah itu orang kada paham agama. Mun orang paham napa? Walau tapu cirit, munnya ada duit kawaja nukar salawar. Karena melewati aja kalau nang 35.000 serba 35.000 kau aja nukar di situ kada guru aja kada kawa singgah juga mainjam pang lawan kawan dada juga binian berataan guru kawan jadi seorang aja lakian sorangan tapu cirit oh iya leh kada ada kawan ayo sudah mau kayak itu lihati pang di masjid lah kok ada tapeh beturang nanggasan sumbahyangan rajin ada juga guru di masjid tapehnya jadi di apa barasihi salawar pian nang tapu cirit tuh saala kadarnya artinya tetap salawar nih bebau sampai waktunya sembahyang pian tetap sembahyang namanya sembahyang mahormat waktu kayak itu orang belajar agama ngaran kada belajar pang lalu hungang beumuran nah makanya kewajiban pian mun pian hendak mehimungi Rasulullah warisan Nabi itu dituntut behimat di mana ada majelis datangi di mana ada orang berceramah dengari ambil isi ceramahnya tuh baik-baik. Nah, panan disampaikan sidin dipakai. Kayak itu orang. Dengar lah telinga. Nah, pinang-nganga aja gawian. Ada bisa ulun menampar tunggalakan Habib Mustafa situ nampari orang. Sama juga datang na model kayak kisah bawa ilmu nang kesempurnaan macam-macam. Tapi ujung-ujungnya sertifikat surga Firdaus ditabus dengan 2.500.000. Sembahyang parai, puasa parai. Bajakat kada perlu lagi rambutan orang rambutan seorang bini orang bini seorang dapat sertifikat surga Firdaus tanda tangan gurunya bayar 2.500.000 karena bila mati anda dihiga kain kapan jadi munkar nakir kada perlu betakon imbah mencek sertifikat ahli surga Firdaus tinggalkan lagi ujarmu ujar malaikat kada tetap tampilingnya dalam kubur minta nyari nah kayak itu Alhamdulillahil wahhabil mannan والحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان لتذكير مولد سيدي ولد عدنان والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد حبيب الرحمن وفاتح الجنان وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم الميزان رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi SAW banyak sekali berhadir malam hari ini ada di atas panggung maupun di bawah panggung
Mudah-mudahan berkat habaib dan syaraib yang hadir ini Allah Ta'ala memberikan keselamatan lawan kita dunia sampai akhirat. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, ada guru Mubarak, ada guru Hendra, dan guru-guru yang lainnya. Mohon maaf ulun tidak menyebut nama pian-pian barataan, namun kadang mengurangi rasa hormat ulun lawan pian semuanya, serta yang ulun banggakan segenap para panitia penyelenggara, hadirin hadirat yang ulun muliakan, yang ulun banggakan. Mudah-mudahan barataan yang hadir dan yang mengikuti live streaming pada malam hari ini semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah. Tidak selesai majelis ini kecuali barataan dosa-dosa kita sudah diampuni oleh Allah, dan berkat majelis malam hari ini Allah Ta'ala mengabulkan dengan cepat apa saja yang kita pinta kepadanya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Kada usah pakai efek, kada usah pakai efek, tutup aja efeknya, efeknya tutup. Ulah kayak orang jual dodol, cek ya. Bilanya kada storing, angkat lagi suara, cek cek cek, buangi habis-habis, efeknya buangi habis-habis, cek masih ada, buang lagi, cek ya kayak itu, cek bilanya kawan diangkat, angkat lagi volumenya, cek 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 cek. Allah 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 Allah, jaka Allah leh bapahala, cek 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 dan bapahala Allah. Nah storing Allah Allah, kurangi sedikit supaya jangan storing Allah, cek. Nah ada melingit sedikit, kurangi sedikit, kurangi, cek cek cek. Jaka itu bang tukang son tuh nasibnya, bila pembaiknya dibalik sukses acara tukang son, bilanya kada baik tukang son juga, pokoknya tak perlu liir tuh bang jadi tukang son. Nah kayak itu, cuma dibalik semuaan penampilan bisa baik, semuaan ada pemain di balik layar, yaitu tukang sitil son. Tuan guru bisa baca ramah didengar orang lantaran son ada. Jobanya sarik tuan guru matiinya hapok muha. Nah kawal lagi tuan guru bepandir. Tukang sair harat mengancang top matiinya ranayam. Nah makanya dibalik kesuksesan nang tampil dikenal orang, ternyata dibalik layar ada tukang son yang tak pernah disorot oleh kamera. Jadi mau kawa disorot, sorot sarawane, sorot tukang sonnya, sorot di zoom, mau aja di zoom. Wah, masya Allah. Mudahan kabul hajat sidin. Ya Allah, ampunnya, masya Allah. Oh, banyak salahnya di buah panggung aja leh. Makanan bunga-bunga sih belakang mau diam dah. Wah, ya benar. Kiu kiu. Bukan mau mulai tadi cukur rokok. Dah, pas dah. Ya dah. Alhamdulillah malam hari ini Allah takdirkan kita berkumpul ada di tempat ini untuk mendengarkan bagaimana itu Nabi Muhammad, untuk mendengarkan bagaimana kehidupan Nabi Muhammad, untuk mendengarkan bagaimana sifat-sifat Nabi Muhammad. Tujuannya agar kita sebagai umat bisa maniru sidin sedikit demi sedikit, karena Rasulullah ini menjadi uswah hasanah, teladan nang baik gasan kita barataan. Satu-satunya manusia yang bisa menjadi teladan kita tanpa ada kekeliruan sedikit pun, itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang telah dicontohkan oleh Nabi barataan ini gasan contoh kita, kecuali nang kada boleh umat menurutinya. Memang ada nang digawi Nabi tapi umat kada boleh mau umpati. Khususiat gasan Nabi, umat kada boleh mau umpati. Apa diantaranya? Nabi diperbolehkan kawin lebih pada 4, sedangkan umat kada boleh.
umat jatahnya cuma sampai 4, mun hendak malabihi paksaan lapas seikong lah nyar kawin menggenapi 4, kada kawa hendak lebih pada 4 mun 4-nya masih aktif. Kada kawa nuruti Rasulullah lebih pada 4 boleh, khususiat gasan Nabi umat kada boleh mau empati. Kalau akhirnya guru jar Nabi babini 9, jadi aku 9 juga lah kada kawa pian lain Nabi kada kawa mau empati sidin 4 tuh gin lapah hendak neberkan 4 apalagi anak 9 nya kaidahnya kayak ini nah orang babini banyak tak nadin tak. Nih Ibu Jari ini bini pertama, mulai bini pertama hendak meluncat ke telunjuk tuh lapah, tapi bila sudah berhasil mendapatkan telunjuk meluncat ke jari tengah parak aja kada jauh lagi, apalagi dapatkan angka 4 beturun sedikit nyaman bener nya meluncat dari bini pertama ke 2 itu nalapah. Perjuangan yang sangat berat untuk mendapatkan, bila pian lulus di situ nyaman melanjutkan ke tahap berikutnya. Tapi pian melangkahi yang pertama itu antara hidup pun mati. Nah orang-orang nyanang lulus ninta. Nah ninta makanya banyak berdoa pian. Di antara amalannya supaya lulus, amalakan setiap hari 100 kali membaca ya wani ya wani ya wani ya wani. Ulun ijazahkan wan pian berataan. Amalannya pokoknya 100 kali sehari ya wani ya wani ya wani ya wani ya wani ya wani. Nah kita diberikan Tuhan kawanian, insyaallah kena wanita. Allah ya wani ya wani. Dah kita masuk kepada pembicaraan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syekh Abdurrahman Ad-Dibai menyebutkan dalam kitab Maulid beliau, kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqa wa ahdahum ilal haqqi turuqa. Nabi sallallahu alaihi wasallam itu manusia yang paling bagus dari segi kejadian. Nabi itu tidak ada celah sedikit pun, mulai ujung rambut sampai ujung batis kada ada kekurangannya. Yang disebutkan di dalam syair napa tak? Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin. Pian ini diciptakan Allah bebas daripada kekurangan, terlepas daripada aib dan celah. Ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Seakan-akan pian ni Rasulullah mari kuis sakahandak pian. Modelnya tah Nabi itu model kayak bakahandak sorangan dari segi penciptaan. Ya Allah, hidung ulun nangka ini, muha ulun nangka ini, batis ulun nangka ini, tinggi awak ulun nangka ini. Seakan-akan mari kuis, karena sedikit pun tidak ada kurangnya Nabi kita Muhammad SAW. Itu dari segi kejadian. Kemudian Nabi paling bagus di antara manusia dari segi akhlak. Siapapun yang berakhlak paling mulia di muka bumi ini tidak akan pernah ada yang bisa mengalahkan akhlaknya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ahdahum ilal haqqi turuqa. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi orang yang paling menunjuki kepada jalan kebenaran. Kana khuluquhul Quran. Akhlaknya Nabi yaitu Quran sabijian. Mun pian hendak melihat pengamalan Al-Quran secara utuh, itu ada pada diri Nabi Muhammad. Pian hendak melihat Al-Quran yang berjalan ada di muka bumi, lihat Nabi kita Muhammad SAW. Washimatuhul ghufran. Didominasi sifatnya Rasulullah dengan senang memaafkan, senang memberikan keampunan. Yansahu lil insan. Nabi ketujuh memadahi orang, Nabi ketujuh memadahi manusia. Wa yafsahu fil ihsan. Dan luas segala macam amal kebaikan Nabi. Wa ya'fu 'anil dzambi idza kana fi haqqihi wa sababih. Dan Nabi selalu memaafkan apabila orang lain tak salah lawan diri sidin. Orang lain tak salah lawan pribadi sidin, itu dimaafkan sidin. Wa idza dhuyya haqqullah lam yakum ahadun li ghadabih. Akan tetapi apabila agama Allah, hak-hak Allah dinistakan, dicampur aduk,
di otak-atik, maka belum ada orang nang sarik Nabi Muhammad lebih dulu sarik. Bila agama ini dicaci maki orang, bila kesucian Allah dikotori orang, belum ada orang sarik, Nabi Muhammad lebih dulu sarik. Itulah akhlak sidin. Man ra'ahu badihatan habah wa idza da'ahul miskinu ajabah. Siapa yang melihat kepada Nabi SAW, maka ia melihat bagaimana ketampanan Nabi yang diliputi dengan kewibawaan. Nabi Muhammad tuh bungas tapi bawibawa. Bila orang mencangangi tertunduk, cangangi satu mat tertunduk, karena wibawanya kuat. Bungas tapi bawibawa. Itulah Nabi kita Muhammad SAW. Wa idza da'ahul miskinu ajabah. Nabi bila diundang oleh orang miskin, lakas mengabulkan. Nah ini akhlak Nabi lah. Kita turuti juga tak. Jangan bila nang sugih mau undang laju pada motor. Mudah na rumah jabuk mau undang macam-macam alasan. Panci lah tumbus, rinjing lah miris. Napa-napa ke alasan. Kada hendak saruan di rumah orang miskin. Kita jangan sampai nagaya kayak itu. Apalagi tuan guru. Tuan guru sambatannya pewaris Nabi. Tapi bila orang miskin mau undang kada hakon nerima. Bila orang sugih nang mau undang laju benar. Maka tuan guru semacam ini bukan pewaris Nabi. Tapi ia penurut hawa nafsunya. Naudzubillahi min dzalik. Pian pangguru jar, kami mau undang kada kawa taros. Nah pian berarti nanta salah. Soalnya ulun kada mengikuti jadwal. Amun pian merujuk jadwal ka ulun percuma, karena semuaan jadwal ulun sudah ulun serahkan 100% kepada asisten nang mencatat jadwal. Jadi pian jangan menghubungi ulun. Ulun kada tahu kisah jadwal. Belajar asisten, tulak malam ini di anu, tulak ulun. Kayak itu aja jadwalnya. Dan perlu pian ketahui, mun pian hendak mengundang ulun, meminta ulun hadir, pian harus paham bagaimana rute perjalanan kami. Bila pian baka hendak tanggal spesial, jarang pian tak dapat. Kami guru tanggal saanu kabulakan, jarang mau dapat. Nang nyaman to basarah mantah. Nah guru kami tak sarah pian haja, pabila ka pian maandak. Pabila kami siap taros, nah kayak itu bisa. Dan kami menyesuaikan rute. Kadanya mau pang misalnya pian meminta di Banjarmasin, sedangkan ulun ada di Samarinda, kayak ulunnya sah. Dan mau nang kayak itu, ulun menerapkan peraturan, menyesuaikan rute. Amun di Banjar, di hulu sungai, di Kaltim, di Kalteng, sesuai urutannya. Kada mau nang beluncat-luncat ke situ kamari, lapah awak. Nah bilanya pian hakon sabar, insya Allah dapat aja. Nah kayak itu kisahnya lah. Jadi pian harus paham rumusnya nih. Siapapun mau undang dan kami prioritaskan nang tadahulu. Ada nang dapat taros jadwal. Mun kawa ma ambili be helikopter. Itu dapat taros jadwal. Di mana guru pian posisi? Ulun di Banjarmasin jaya. Kawa kapian satu mar ke rumah kami. Acara 2 jam jawa dah kami, bulik pian kami antar be helikopter, tulak kami ambili, itu kawat terus mumpian hendak nuruti kawat terus kayak itu ambili be helikopter. Nah itu, soalnya orang kada pacang mengorbankan jadwal orang karena tepat waktu datangnya, fasilitasnya ada, kayak itu. Nah makanya doakan ulun, mudahan kawan nuker helikopter, plus minyaknya, helikopternya waram kada berminyak bapak. Kamana me isi pertama udah mau terbang kayaknya. Nah, berapa ke pajaknya setahun tuh helikopter tuh, hah? Kada tahu mun doa orang banyak nih, siapa tahu kabul kena. Timbul ada nang bubuhan bus batu bara kakena ani guru anu helikopter kada tapakai jar. Nah, banyak. Bila kada ada turun pendaratannya, betale aku tajun mulai helikopter. Marah amai lagi nah anu jadi Superman lo satu mat. Nyambet barang holo. Nah jadi mun kita nih jadi tuan guru orang miskin mau undang kita, lakas lagi kita kabulkan karena orang miskin tuh himung hatinya mun melihat tuan guru mau datang. Himung benarnya. Ini kada pang ngaran jadi tuan guru mata duitan pang. Ngaran jadi tuan guru mau onting amplok pang. Lalu bayan nama undang pina miskin macam-macam alasan. Besar bida motor Alpa sidin datang parapak. Nya Alpa tuh bunyinya parapak. Lain trail, mentrail bem ya bunyinya trail tuh kayak itu. Amon Alpa tuh parapak tuh bunyinya.
Datang orang nih ke wadah guru. Guru, kawakah pian acara tanggal 17 di wadah kami. Ini gurunya jahat kisahnya lah. Datang na miskin nenek. Hibak jasiden. Hibak. Kada kawali guru, kada kawa. Hibak. Mbak Alpa pang datang. Nyata ada jasiden Mbak Alpa nek. Parai. Ada kawa diharap napa-napa. Ngaran jahat pang. Lalu bulik nambah Alpa nih. Singgah di warung para rumah tuan guru. Kada lawas datang nampakai mobil Alphard. Sedikit aja bedanya, bertambah huruf D ya. Alphard, Alpalan, Alphard. Datang Mbak Alphard set ke halaman rumah guru. Adakah guru tanggal 17? Ada Jesiden. Langsung ada. Tanggal 17. Lalu nambah Alphard tadi bulik pada rumah guru, singgah juga di warung para rumah guru Nukartiso. Pas nambah Alphard tadi masih ada. Datang di mana Ji? Datang di rumah guru. Dapatlah jadwal. Dapat. Tanggal berapa Ji? Tanggal 17. Jangan nambah Alpa. Maka ulun Ji tanggal 17 juga minta tadi. Kada dapat jer guru hibak. Aku dapat aja sih Den. Oh, jangan nambah Alpa. Paham dah aku rumusnya. Bila bawa mobil mewah datang lakas ngabulkan beliau ngene. Hadang jangan nambah Alpa. Bulik inya nyiwa mobil Fortuner. Menyiwa sih Den. Hadang aja aku balas dendam situ mahir membungulani umat aja gawian. Hadang aja siden aku balas nyiwa mobil Fortuner. Mbah nyiwa Fortuner siden tulak sakaluargaan nicis baju walau menyiwa ada bapak. Yang penting pakaian beda daripada dahulu. Bayar datang set kawadah guru. Assalamualaikum guru. Salam. Adakah tanggal seano? Ada aja siden. Ada. Nah, kena guru lah ulun sampai rumah ngirim sirloknya lawan pian. Siap, jatuhan guru. Oh, set sampai harinya datang guru bawa mobil. Set sampai. Sampailah mobil itu ke sebuah rumah yang buruk benar. Jabuk rumahnya kadep. Lampunya tuh na lampu pijar nang 5 watt ngentah. Saking sakitnya. Jar guru Sherlocknya di sini, pang aku betakon di sini mana ada orang acaraan. Di sini guru Iya, maka jadi mau undang semalam pakai Fortuner mana Fortunernya kadada. Masuk dulu guru Masuk dulu. Kita acaraan malam ini orang 10 aja guru Makanannya gin hintalo sapanggal. Masih din napa aja sih din ngene. Ini kan salah naik lah aku jadi kada bujur guru Dasar kami juga mau undang semalam maka pakai Fortuner. Pian nak tahu ke guru kisahnya. Fortuner tuh guru kami menyiwa. Baju naharat tuh kami menginjam. Demi mendapatkan jadwal pian. Setelah kami acara, ini pang keadaannya. Dan kami sudah tahu rumusnya. Bahwa pian ini tuan guru nak ada baik. Pian ini tuan guru mata duitan. Pian ini bila orang sugih mengabulkan, cepat ngabulkan. Tahu dah kami rumusnya. Pada pian ini tuan guru nak ada baik. Muha kayak ditapas tuan guru. Mahir membungulani orang. Nah, apa ada lalu dijabak orang Nah, dintah naudzubillahi min dzalik. Makanya doakan mudah-mudahan nang pian menganggap kami nih jadi guru, mudahan kami ini kawa ikhlas dalam berdakwah, mudahan kami dihindarkan dari macam-macam hal nang kada diinginkan. Doakan kami mudahan selamat dunia sampai akhirat. Kayak itu juga buhan pian nang katuju mendoakan tuan guru, mudahan buhan pian selamat juga dunia akhirat. Rasulullah bila orang miskin nama undang lakas datang. Bila orang miskin nama undang lakas benar Nabi mengabulkan. Dulu pernah diceritakan Habib Ali Kuitang, Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi, Kuitang, Jakarta. Habib Ali ini diundang oleh orang miskin. Habib Ali ini datang berdakwah. Pian. Banget sih datang mendakwahi orang-orang zaman itu tuh. Lalu Habib Ali ini tiba-tiba didatangi oleh orang miskin nang badiam rumahnya di higa rel kereta api. Itu sudah bisa dipastikan mun rumah di higa rel kereta api jarang harat. Nya mau pengharat di higa rel kereta api. Assalamualaikum Bib. Waalaikumsalam. Apa kabar? Kawakapian satu mat Bib ke rumah kami bacakan doa selamat. Kami menyelamat sedikit. Selamatan rumah baru. Dikira rumah barunya nang kayak apa? Ya Habib Ali. Habib Ali ini sudah menebak karena orang diam di higa rel kereta api pasti orang susah. Hadanglah Habib Ali. Aku berganti baju beberasih satu mat hadangi. Dihadangi kemudian diirit, dihuluwakan. Sampailah Habib Ali ke rumah.
yang rumah tersebut tersusun daripada benda-benda nang kayak apa nang apa-apa nang kawa dipalar itu nang dipasang di ulah rumah. Ada bilik bambu, pasang bilik bambu, ada kardus, pasang kardus. Itu rumahnya. Baca doa. Tuntung Habib Ali baca doa, maka si tuan rumah ini menyiapkan makanan nasi putih, lauknya walut. Yang jadi masalah bukan itunya, jangan jadi masalah Habib Ali ini kada bisa makan walut. Disurungi walut lauknya. Jadi Habib Ali ini kayak apa caranya menolak makanan yang disuguhkan ini supaya orang miskin tuh kada tersinggung. Habib Ali punya taktik. Maka Habib Ali pun mengatakan, tuan rumah tolong dibungkus saja. Ulun kada makan di sini. Tolong dibungkus lauknya, nasinya tolong dibungkus. Ikam menyurungi aku bungkus saja gin. Karena insya Allah di rumah ada aja nang mamakan. Kayak itu. Kada nang sidin pang nang mamakan. Ada aja nang mamakan. Pembantu banyak aja. Khadam banyak aja. Sidin kada nyambat nang kayak itu. Bungkus saja. Karena di rumah ada aja nang mamakan. Inggih Habib. Wah himong benar membungkus sokan. Boleh hendak menyangui amplop pulang. Jangan Habib Ali. Duitnya gunakan gasan ikam aja. Aku datang ke sini mengabulkan hajat ikam, doakan aku. Itu aja, bulik sidin. Bulik sampai ke rumah berikan sidin wan hadam walut tadi. Karena sidin kada bisa makan. Itu cara sidin menghargai perasaan orang susah. Ini sudah di rumah orang susah macam-macam tagihan. Adakah air es? Maja tuan rumah kami nukar kulkas aja karena kawa guru weh. Hah? Adakah pulang anu hundang galah? La ilaha illallah. Aku aja sidin nukar iwak karing jaran cak tahu tang guru hendak itu pulang lah. Itu ngarannya kada pintar. Bila kita ke rumah orang miskin berenai makanannya asa kada pas, jangan ditampayakan ketidakpasannya itu. Berenai aja bungkus menghargai sidin, makan sedikit walau sedikit. Kayak itu cara kita. Mbah itu jangan banyak pandir di rumah orang susah atau ini kada bayar sorongi orang daging, ada kaja lain pada daging. Dah jatuhan rumah tulang. Tiwas bicara lain pada daging. Takana tuan rumahnya nan jagau pian hapok tuh moha. Ada kaja lain pada daging. Ada jurang di kamar. Bayi masuki ke kamar, bayi keluar napa aja buhannya di dalam rasanya pedes aja. Pedes aja. Taling habang pulas tuan rumah. Mahir aja tuan rumah ini aku nukar lauk aja buhutang, kau macam-macam tagihan pulang. Hapok tuh moha. Tiwas. Coba belajar nang kita tuh narima aja kayak itu nah apa nang ada. Nah lain mun kita prediksi orang ini dasar ada beisi. Misalnya kita lihat oh rumah orang ini lengkap aja kulkas. Ya mungkin air es tuh ada. Kau aja kita apa dah adalah air es. Nah karena kita memang melihat ada kulkas kan kayak itu. Disesuaikan kayak itu nah. Jangan muntung pina calungap bener. Jadi Nabi itu bila diundang oleh orang miskin, Nabi mengabulkan undangan tersebut. Kita turuti ya, asal jangan tapa imbai di lain, atau asal jangan kita garing, ada udzur nang lain kabulakan itu. Yaqulul haqqa walau kana murra wala yutmiru li muslimin ghisyan wala durra. Nabi Muhammad itu punya sifat selalu mengatakan kebenaran walaupun itu pahit. Kebenaran itu selalu diucapkan Nabi sekalipun pahit. Kayak apa piat Nabi berdakwah menyampaikan membawai orang menyembah Allah itu pasti ditentang oleh orang tapi tetap disampaikan Nabi sekalipun ditentang oleh banyak orang. Itulah Rasulullah. Kada peduli orang sarik yang penting Allah ridho. Allah nih pang menyuruh maka Nabi melaksanakan tugas dari Allah. Masa bodoh orang hendak sarik, orang hendak menghantam, orang hendak menyerang, Nabi kada peduli. Yang penting tugas dari Allah sudah dilaksanakan. Itu Nabi kita Muhammad. Sama halnya kita sebagai penyambung lidah Nabi Muhammad. Jangan takut mengatakan kebenaran. Sekalipun kita dicela orang. Sambat aja kebenaran tuh. Nang ini bujur, nang ini salah. Kadang padahal orang karas. Kada dae karas. Hukum tuh mana haram padahal kan haram. Mana halal padahal kan halal. Jangan bayar nang haram. Nang bayar nang bepandir orang jagau. Lalu berubah hukumnya. Haram may lo boleh sedikit jar. Mau lah haram sedikit haram bila halal haram kan kayak itu jelas kayak itu nah. Biar aja orang sarik dasar hukumnya kayak itu.
Inya ngaran akhir zaman nih loh, Nabi sudah memadahi al-Islamu bada'a ghariban wa sayaudu ghariban. Islam itu awal datangnya asing dan akan kembali menjadi asing. Wayahini Islam itu sudah asing di pemeluknya sendiri. Pian hendak membuktikan lah Islam itu asing di pemeluknya sendiri. Coba pian lihat, ada aja masih orang Islam nambah pandir kayak ini nah. Bayang melihat kawan bakarudung lalu diucapi ha, maileh ja pina ma'alim benar wayahini, pina solehah benar wahini. Ikam kira bakarudung tuh hanya wahini aja kada. Mulai bahariyalah sudah orang bakarudung. Han, itu tanda Islam itu asing. Bayang melihat orang bakarudung seakan-akan ini loh orang nampak alimnya. Padahal bakarudung ini memang kewajiban bagi bibinian. Kayak itu dipadahkannya pak alimnya. Itu yang hendak membuktikan Islam itu asing sudah. Karena mereka menganggap kada bakarudung itu biasa. Hen, untung bibinian kita bakarudungan berataan nate di sini. Kada tahu lagi mun keluar sana tuh urusannya yang penting dipadahi sudah. Nah, tutupi aurat, pian menutupi aurat bukan mengalihi pian. Islam tuh menyuruh pian menutupi aurat supaya pian salamat. Lalakian nih ngaran nang kucing garong napa habar. Kada kawan lihat paisan bebuka, pacang menyamber. Hen, marungkau kucing garong nek. Lain urusan, pian jangankan artinya nang bebukaan, nang balahai, nang bebungkus kan bisa pikirakannya. Apalagi nang balahai. Han. Nah, kayak itu tak. Mbah ngalih pian kayak itu benar tak. Jadi biar melihat kawan bakarudung dipadahkan pak alimnya. Ada nang parah lagi. Jar kawan pas di perjalanan kita stop dulu yuk ke masjid. Ma apa jar? Sembahyangan aja kawan. Maih alimnya ikam sembahyang. Orang sembahyang 5 waktu dipadahkan alim. Itu hendak menandakan Islam itu asing. Sembahyang 5 waktu kewajiban kita. Kenapa bila ada orang sembahyang dipadahkan alim? Kan aneh. Oh berarti banyak orang ada sembahyangan. Hah kayak itu tuh pahaman baliknya. Pas saja pang nanjar Nabi sudah idha'atus shalah wa zakah. Di antara ciri mendekati kiamat sembahyang disia-siakan, zakat pun disia-siakan. Itu ciri para kiamat toh. Perhatikan bujur-bujur pian. Jangan sampai nang sembahyang ditinggal-tinggal. Bila di perjalanan jamak qashar boleh. Bila sampai nang hitungannya 82 km. Jangan kada sembahyang. Ada ulun suah tetamu orang bajiarahan. Bajiarahan. Sebuah bis hibak isinya 33 orangnya. Lalu seikong membawai istirahat singgahan di masjid. Nang lain bakamihan wara. Singgah di masjid bacari wisi masjid. Kada ada nang takal nang sembahyang. Bakisah inya nilawan ulun guru jar. Kayak apa jiarah kami semalam guru? Kenapa julun? Nang 33 tuh guru nang sembahyang ulun aja sorangan. Ta masuk supir parai. Kada sembahyang juga. 34 orangnya lawan sopir. 33 kada sembahyang. Seikong aja nang sembahyang. La ilaha illallah julun. Bajiarahan leh ikam bajiarahan kami kayak apa gitu guru? Ada tahu julun urusannya. Nan jelas badusa hulu buhan mo. Kada sembahyangan apa? Maambili nang sunnah meninggalkan nang wajib. Hen. Nah bekisah nih tak. Pian jakanya sahibul makam tuh mendengar pas dijiarahi bisa bememai sidin. Mual banget buhan mo nih datang ke sini sembahyangan kada. Jakanya mendengar kira-kira bisa sako sidin bememai nang kayak itu. Bisa sako. Ngaran kita nih kada dengar bang tuli berarti entalinga. Nah. Jangan kayak itu kita jangan kayak itu. Sembahyang perhatikan bujur-bujur. Ada juga kita pernah tetamu orang nang membawa salawar sabutingannya, baju salambarannya, mbah tuh tapu cirit. Babaya tapu cirit, lalu dibawai sembahyangan. Sidin alasan apa? Ulun kada sembahyang sidin, tapu cirit pang. Nah itu orang kada paham agama. Mun orang paham napa? Walau tapu cirit, munnya ada duit kawaja nukar salawar. Karena melewati aja kalau nang 35.000 serba 35.000 kau aja nukar di situ. Kada guru aja, karena kawan singgah juga. Mainjam pang lawan kawan, dada juga binian berataan guru kawan. Jadi seorang aja lakian sorangan tapu cirit. Oh iya leh kada ada kawan.
Ayo wai sudah mau kayak itu lihat pang di masjid lah kok ada tapeh beturang nanggasan sumbahyangan rajin. Da ada juga guru di masjid tapehnya. Jadi di Pak barasihi salawar pian nang tapu cirit tuh saala kadarnya. Artinya tetap aja salawar nih bebau neh. Sampai waktunya sembahyang, pian tetap sembahyang. Namanya sembahyang mahormat waktu. Kayak itu orang belajar agama ngaran kada belajar pang. Lalu hungang beumuran. Nah makanya kewajiban pian mun pian hendak mehimungi Rasulullah warisan Nabi itu dituntut behimat. Di mana ada majelis datangi, di mana ada orang berceramah dengari, ambil isi ceramahnya tuh baik-baik. Nah panan disampaikan sidin dipakai kayak itu orang dengar lah telinga. Nah, pina nganga aja gawian lo. Ada bisa ulun menampar tunggal akan Habib Mustafa situ nampari orang. Karena Habib Mustafa ulun tuh jatah ulun guru wae Habib Mustafa. Ulun kada bisa pang kada beputungan ulun ni muha panamparan. Kada beputungan mun muha panyayangan beputungan. Bujur ulun kan lahir tanggal 23 April. Rasulullah lahir 22 April. Orang na lahir bulan April tuh jar sifatnya lemah lembut penyayangan. Han kayak itu juga ulun tak. Ulun tuh orangnya lemah lembut. Kada bisa kasar wan orang. Tapi lain lemah gemulai lah, lemah gemulai bahaya tan asa kada barasa aja orang. Eta lemah gemulai ngentak. Tangan koler tangan hibak nang kada kawa. Nang kayak ini tah. Asa kada barasa. Jadi katakan kebenaran walaupun itu pahit. Biar aja orang apakah orang menyambat, yang penting kebenaran itu disampaikan. Sebab kita akan dituntut saat kita melihat kebenaran terus kita sembunyikan sehingga membiarkan kebatilan merajalela. Kita akan dituntut. Kenapa kita kada ba'amar ma'ruf nahi munkar? Nah itu. Makanya kebenaran itu kita katakan sekalipun itu pahit. Nah mencari nangka ini nih lapah. Nang wani dengan tegas mengatakan kebenaran lapah benar. Lapah banget pian. Wala yudmiru li muslimin ghisyan wala durra, dan Nabi tidak pernah menyembunyikan di dalam hatinya untuk orang Islam. Nabi ingin menipu kepada orang Islam dan Nabi ingin mencelakakan kepada orang Islam. Nabi desuah nangka itu. Nabi berisi sifat selalu ingin membuat orang lain untung. Selalu Nabi itu memperhatikan supaya orang lain dapat manfaat bukan mudarat. Nabi kada pernah tageretek dalam hati hendak menipu umat kada suah. Ini contoh dari Nabi. Ayo kita tiru sidin. Jangan kita hidup jadi penipu. Nya penipu tuh macam-macam balangnya. Ada nambah korinah menipu ada. Ikam hendak ke mana tulak, hendak ke Banjar. Kawala bakirim duit gasan anak kok. Kawa ai. Orang bakirim 1 juta sampai ke anak sidin 800. Disunatnya 200. Napa ngitung ngarannya? Penipu. Penipu. Saurang nih palaluan sudah ke Banjar. Ibarat orang kada bakirim, ya ke Banjar juga. Orang bakirim minta tolong menyunat 200. Kok anggap ongkos minyak ini jar? Bapak dah kada. Penipu. Kesian orang. Bayar sidin teleponnya. Nah sampailah duit 1 juta. Lepen aja mah aja. Nah itu tuh pian nggak ngetahui orang kalau asli kadanya di situ. Suruh aja hitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lepen deh. Itu pasti orang kalau berarti. Atau pian kehendak kada lapah takon di nomor HP. Berapa nomor HP pian? 08 deh. Soheh dah. Soheh itu orang kalau berarti. Positif dah. Mun 08. Nah itu diragukan kaluannya. Bila mau 08 aja. Soheh dah. Nyata ada bubuhan kaluan ada betaha. Bubuhan nang alehai. Dan tubuh ya alehai. Ulun pian lalu di sungai nang bebuhaya di Kaltim tuh tohok juga menantang deh mau keluar buhaya. Ujar orang sungai itu bebuhaya. Banyak guru aja buhaya. Kami rajin bila laluan mah beamparan buhaya. Pas ulun lalu saya ikung udah dicungol. Bepalanya juga ulun ini dan sana hendak melihat kedah kon betampai. Kayak apa? Jadi buhaya itu sudah bepandir rupanya. Anu guru wae kami sadar aja jar kami buhaya banyu. Tunggalakan pian buhaya daratnya saya tuh jar. Kiu. Cukurukuk. Bro. Apa karena kan kiu virus kiu pulang.
Nah itu contohnya nipu orang kayak itu. Atau penipuan jenis lain. Napa misalnya berdagang nipu bisa. Ini na aslinya ini padahal nang KW, penipu juga ngarannya. Atau misalnya penipu tuh kuar-kuar kasih tuh kamari. Kuar-kuar bepadah. Nah buhannya, aku nih turunan Rasulullah. Aku nih turunan Rasulullah. Buhan ikam bila hendak berkah, sini aku lupakan banyak. Buhan ikam bila hendak nang doa, sini aku mendoakan. Bila ada anak pian nah hendak keturunan Rasulullah, sini aku mengawininya. Kuar-kuar ke situ kamari, sekali diteliti palsu. Penipu kada? Penipu. Penipu juga ngarannya. Ngaku-ngaku keturunan orang tapi ternyata lain. Nah, palsu, penipu ngarannya. Sama halnya penipu tuh bisa berbentuk pakaian pinamawali. Padahal aslinya lali. Pinamawali, kada kisah tuh Pang, ampun maaf lah. Melilit bulang kenal. Gamis muat bertiga. Tapi ternyata gawiannya menipu orang. Datang-datang ke satu daerah nantuan gurunya kada timbul inya nang bapak tua. Akhirnya ujung-ujungnya kada hanya ngaku tuan guru lagi, malah mengaku jadi rasul. Ada kada filmnya kita ngaku rasul. Noh, bila dapat wahyu, noh aja model kayak, oh saya dapat wahyu. Apa wahyunya wahai Pak Kiai? Saya dapat wahyu bahwa saya boleh mengawinkan diri saya sendiri dengan siapapun, dengan jumlah yang tidak terbatas. Wah yo pian, mana-mana nam percayaannya habis bantainya binian. Ayo, beratus-ratus binian dapatnya. Inya mengawinkan dirinya sendiri. Kunikahkan diriku dengan dirimu. Dengan saksi yang ada di hadapan ini. Kunikahkan diriku dengan dirimu. Khususiyah bibah. Kenapa toh bisa nak kayak itu? Karena kampungnya nih kadada beisi guru, tuan gurunya kadada Islamnya lamah benar dimasukinya nang kayak itu. Tuh napa orang nang kayak itu tak manipu. Menipu umat Nabi Muhammad. Kayak apa sakitnya hati Nabi Muhammad saat disesatkan olehnya. Sama ya juga datang na model kayak kisah bawa-bawa ilmu nang kesempurnaan macam-macam. Tapi ujung-ujungnya sertifikat surga Firdaus ditabus dengan 2.500.000. Sembahyang parai, puasa parai, bajakat kada perlu lagi, rambutan orang rambutan seorang, bini orang bini seorang. Dapat sertifikat surga Firdaus, tanda tangan gurunya bayar 2.500.000. Karena bila mati anda dihigakain kapan? Jadi munkar nakir kada perlu betakon, imbah mencek sertifikat ahli surga Firdaus. Tinggalkan ya lagi. Ujarmu, ujar malaikat kada, tatap pai tampilingnya dalam kubur, namanya nyari. Nah, kayak itu. Itu penipu ngarannya, penipu umat. Ah, neta. Nah makanya biasanya kan apa ngarannya kita nih diajarkan oleh guru-guru kita. Kalau kita memang kapasitas kita seperti apa, maajarlah seapa ilmu yang kita tahu di tempat kita berada tadi. Kita kaliber kampung, karena misalnya kita nih ilmu kita ya sedikit lah ilmu kita pemahamannya. Kita maajar di kampung, nang seapa kemampuan ilmu kita jangan sampai menyanyalah, karena ujungnya bisa jadi menipu kayaknya. Menipu itu dan ini. Kasihan umat ditipu, kasihan masyarakat ditipu. Na'udzubillahi min dzalik. Nah, Rasulullah kada pernah menipu orang. Rasulullah kada pernah tagaretek hendak menipu dan mencelakai orang. Mun mahambur paku tengah jalan tuh niat celakai orang ngarannya supaya orang miris berataan jar. Nyaman kena menambal wadahku. Itu kan niat mencelakai orang. Atau kita niat bakorinah mencelakai orang, memasang apa maulah lubak dalam-dalam. Karena bila orang lalu di situ taranjah rabah tatawa. Jauh kelakuan kita nih hendak menuruti orang-orang bahari. Tuh nah di Handil Sinjong tuh ada tuan guru, ngarannya tuan guru siapa ya? Ingat lah guru di Handil Sinjong tuh, nang murid guru Saman Mulia tuh siapa? Guru Abdurrahman kah guru Ali kah? Haji Arif. Nah, baju. Guru Haji Arif. Guru Haji Arif Handil Sinjong itu diantara kelakuan Sidin bila melihat jalan beluang tambali Sidin supaya aja Sidin orang nyaman lalu kayak itu Sidin ngukut Sidin tanah di mana tanah nakawa dikukut tukup pakan Sidin kalau bak ngintok supaya orang jalan nyaman. Ada nih kada awak nama hancur jalan supaya orang ngalih jalan laluannya karena bila orang lalu sini man ku merampok
Itu kan niat mencelakai orang. Sama misalnya kita hendak mencalon jadi apakah? Niat tuh lurusakan baik-baik. Calon jadi ini, calon jadi itu, calon jadi kepala haruan, kepala baung, kepala tauman. Calon jadi macam-macam. Niat itu tuh baik-baik. Jangan sampai tegaritik dah hanya hendak mencalon, begeritik dah dalam hati. Ini kena bila aku mencalon, awas. Nang mana pina kontra lawan aku selesaikan. Nang mana artinya nang kada sependapat wan aku misterius kena. Nang mana artinya pina nang kada mendukung aku parai, kada ko herani. Itu ngarannya niat memudaratkan orang. Kalau pian jadi kepala anu, bertindaklah bijaksana. Kayak itu, jangan nang asal-asalan. Ah, bapak, muntong calungap dalayau stok kabarin. Nang kayak itu, ini bujurnya aja. Nang bujurnya aja pian, jangan sampai nang model kakak itu toh. Rasulullah wala durra. Nabi kada pernah ingin memudaratkan orang lain. Sedikit gila. Man nadhara fi wajhihi alima annahu laisa biwajhin kadzab. Siapa yang memandang kepada Nabi pasti mengetahui bahwa wajahnya Nabi ini bukan orang pendustaan. Pokoknya bila orang tak itihi muhan Nabi, pasti orang berucap ini orang jujur. Ini orang yang kawan dipercaya. Pasti dah. Lain muha kita. Kita bila diitihi orang aku kada percaya aja orang muha ngene. Ini orang muha panjablayan maka iya ngene. Aku kada percaya aja orang muha ngene. Apalagi bapak pada buhannya aku tak mimpi Rasulullah niat panjurang muhanya parai jurang muhana kayak ini mimpi Nabi asalkan ada badai wan kaloong kan orang bisa kada percaya karena wajah kita ini kada meyakinkan beda dengan Nabi kita Muhammad. Tatkala orang melihat Nabi orang pasti percaya ini orang jujur, ini orang baik, ini orang bijak, ini orang cerdas, ini orang yang kawa diberi amanah. Pasti orang kayak itu mengambil kesimpulan. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam laisa bighammazin wala ayyab. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam kada katuju anjur atar pandir. Dan Nabi kada bisa mengurusi aib orang lain. Bahkan Nabi itu paling katuju menutupi akan aib orang lain. Kada mau Nabi sing buka-buka aib orang. Nah ini belainan dalam kita. Mungkin kita ini katuju banget mau urusi orang. Mun sudah aib orang halus dikuya ke hulu kehilir. Mun sudah aib orang halus disambat ke situ kamari. Padahal nang disambat tuh belum tentu juga salah. Babaya sidin banyak bini disambat. Salah lah orang kawin. Dedai salah. Inya bahiri kada kawin. Lo menyambati ya. Keluar ke situ kamar ya aja banyak bener bisi bini aja raja kisidin napa gerang mahwalan nih sidin sama tadangar binian banyak bisi laki tumat ngini belaki tumat ngini dede lagi nang lain belaki inya aja na belaki saban tahun jar raja ki inya banyak jodoh habis rasainya berataan nang sakilan nang 2 kilan nang raja kisidin bapak mau kan usah disambat nang kayak itu nang penting inya kada melenceng inya kada bazina inya kada kumpul kebo karena kayak itu inya nikah bapak bisa sambat orang untung calungap bener orang disambati nah nang kaya seorang kada ada bisi aib lah jua ya ayo pang angkat tangan nang kada suasalah di sini la ilaha illallah kakanak aman kakak anak nih angkat tangan kada suasalah wajar inya belum masuk catatan malaikat wajar aja bujur aja inya angkat tangan yo baja kan Tuhan angkat tangan tadi betohok luput kita minta bukti itu bang data selengkap-lengkapnya mana dalil pada pian tuh kada suasalah jangan artinya orang awam nang sambatannya tuan guru gen bisa salah oh orang ini alim jar sekolah pondok jar tuan guru lagi jar bisa salah. Kada ada jaminan pang tuan guru tuh maksum. Nyalah. Salah tuan guru biasa, bisa aib juga. Tuan guru gini manusia bisa salah. Apalagi kami nih pian mata ngalih dijaga tahulah. Nah makanya jar Habib Jamal bila mata tuh jelalatan Yesidin lah kasih bawa kawin. Mun sudah berkawin seekong masih jelalatan tambahi lagi. 2 ada guru masih jelalatan 3 ulah. Sampaikan 4 ya Habib Jamal insyaallah picak. Maksud picak tuh lapah cari akan duitnya. Ah lu mau kayaknya saat beli lihat lagi tunggal becare. Napan saya kong hendak make up, saya kong hendak gincu, saya kong hendak lulur, saya kong hendak skincare.
macam-macam lu mau kayak picak kayak lagi mata ada soal bayi itih lagi duit aja dicari karing pinggang ganting cari akan duit nambah 4 ngentok. Nah, makanya bila hendak berbini banyak tuh berpikir berduit kada. Mungkin ada berduit jangan hendak berbini, kasihan anak kurang. Mati anak kurang bener Kada guru aja biniannya kada perlu duit juga, yang penting orangnya akai. Pulang leh Raja Kisidin mengkawa kayak itu. Angkat tangan, nang kada suah salah. Ada. Barataan kita berisi salah. Ulun nih banyak kesalahan. Apalagi mata rawan jaga lalu. Apalagi pas ulun ke Bali semalam pian. La ilaha illallah. Nasib lalu pian ke Bali ini dasar cari mati bener kita nih ke Bali. Dosa sama mata sudah. Napang kada dilihat di hadapan seorang. Berdiri di hadapan seorang nah, congkong-congkong. Pas check in di bandara atau Imbai becawat wara. Binian orang Eropa kada diitihi dia di hadapan seorang. Bagus barangnya pian. Sadar pada dosa masih sadar pian nato bila orang tuh sadar pada dosa tuh imannya masih ada berarti. Betunduk astagfirullah ya Allah berdosa bener nangka ini. Jadi jangan nafsu isok dede lagi ya nurai. Bahasa pulang mencangange. Han kada kawai. Nasib sudah ya lah. Han kawala pian mengelak nangka itu. Han pian menganggap artinya wah kayak tuan guru ini bersih bener. Anu luar biasa artinya kayak dianggap suci. Kada kami gitu riget aja juga. Nah jangan sok suci hidup tuh. Kita nih barataan besi salah. Kesalahan orang lain jangan diurusi. Jangan diurusi itu antara inya lawan Allah. Inya bisa minta ampun pian jangan mau urusi. Apalagi orang itu sudah tobat dari dosanya jangan disesambati. Orang nih misalnya jadi maling. Lalu inya bertobat. Masih kita menyambati maling. Padahal orang ini tobat itu jar Nabi nang menyambati kada pacang mati kecuali tara saya jadi maling. Hati-hati biar menyambati orang sudah tobat tuh hati-hati. Tersambati pelacur. Lahong lah istilahnya wadah kami. Lahong. Nya ada nang tukang harago lahong, ngarannya wadah kami pakipak. Apa ya bahasa Indonesianya ya? Mucikari. Nah, itu bahasa Indonesianya mucikari. Kalau wadah kami di Kalua orang nyambat pakipak. Bila jurang kemana aja? Wadah pakipak aja. Berarti tukang harago lahong tak? Pakipak tuh busnya. Nih kada lapah-lapah mulai judul JT pakipak itu aja judulnya. Mau bener. Itu asli bahasa Kalua banyak orang ada tahu. Kenapa guru aja pakipak tuh mucikari? Germo apa napa germo? Sama. Nah ya tak. Beda-beda sandak. Itu tak. Orang ini bahari misalnya jadi pakipak. Bahari. Tukang harago lahong. Lalu batobat. Ada namanya mbati. Ada parlo aku kada pakipak to. Inya sudah tobat masih disambati pakipak. Ingatakan aja nang menyambati itu kada pacang mati kecuali tara saya jadi pakipak juga. Itu Nabi memadahi. Nah makanya jangan menyambati aib orang. Jangan menyambati aib orang halus ketujuh bener mau ungkit-ungkit. Aib seorang tabulalek ganal kada sadar-sadar orang barengah pulang. Kada sadar, nah itu tak makanya pas saja rumah irama menyindir itu sudah semut yang di seberang lautan jelas kelihatan tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan keterlaluan. Nah itu sudah itu bujur samut seberang laut melihat gajah hingga mata kada melihat ini nyata sampok mata lu kada apa lihat nah kayak ini nah bahana melihat lagi kadep. Nah, maksudnya apa? Kesalahan orang lain nampak benar di mata seorang, salahnya seorang kada sadar-sadar. Kita jangan ke itu koreksi diri kita nam banyak salah, jangan ketujuh maurusi aib orang lain. Kalau kita melihat inya salah, tagur dengan cara baik-baik, habis itu kita doakan mudahan inya dapat hidayah. Kayak itu caranya. Paham kah? Nah, kayak inilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kesimpulannya simpulakan seorang. Apa nan dibaca mulai awal tadi toh sifat-sifat Nabi, mudahan kita kawa maamalkan barataan. Nah, mudahan hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampe, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin.
nang mana belum anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya Pak Asian, solehin, solehat. Mudahan kita berataan hidup berberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat. Hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita berataan kawa menuruti meneladani Nabi zahir dan batin. Amin ya rabbal alamin.